Hola amigos y amigas de las aves de Joan, estamos en un nuevo vídeo y es que hoy estoy enseñando aquí unos nidos de aviones comunes y acabamos de ver uno aquí al ladito que está construyendo su propio nido, ahora os lo enseño. Miradlo, aquí lo tenemos, está haciendo el nido, ¿vale chicos? ¿Lo veis? Ahí tiene el barro en la boca y lo está haciendo ahí al lado del cable, ¿vale? Se le puede ver cómo pone, veréis, ¿veis ahí la cabecita cómo está inclinada hacia los cables, ¿vale? Le está poniendo el barro, se acaba de caer una caquita por ahí o un pelín de barro. Y los tenemos aquí construyendo su nido. Ahora que estamos finales de abril ya es época de cría. Supongo que la primera criada ya la habrán hecho y estarán construyendo más nidos para más criadas. Que sepáis que esto no son golondrinas, son aviones comunes, recordad. Bueno, aquí dejo el vídeo. Adiós.